Wetin be the gain for person to dey do bad thing? No gain. No gain at all. My people, another something don bring us come here again o. No be small thing be this one. Who no know this man, Chiguze, or whatever he call himself? Na a very good friend to Yul Edochie. Two of them sef na one rope dem dey draw together. Even this man sef, e even dey close to May Edochie. But at the end of the day, e come begin dey support bad thing up and down. E no come stand for the truth. E come begin dey support the bad thing for Yul wey Yul dey do up and down. Before I enter the main koko, I greet my amazing people according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, Baba God go dey bless una o, and go dey bless una business. My people, una know say this man, certain time come dey like that, when this man come begin dey do the things according to wetin I hear o, wetin reach my table, come begin dey do things wey e no even dey pleasant. Come be, instead of am to call Yul Edochie in order to talk sense to him medu, to his cerebral, e no do am. E come even dey in middle, in the sense that I no dey for May o, I no go for Yul Edochie, I dey on my own. Whereas indirectly, e come dey support Yul Edochie. Right now now, my people, another jege come happen o. Na make I dey say, what shall it profit a man to gain everything, come lose the world? You dey support bad thing, bad thing no dey pay. Na only good thing na im dey pay. See now, May Edochie, wey you think say you wan join Yul begin dey give gbas gbos, she don pass, even pass you. This man come see say as May Edochie, a lot of people love her, both abroad, both inside home sef, both unborn children, dem dey show her love. E come dey confused. E head come dey do muzimuze. And a lot of people come even dey run, dey leave am. People wey e call e friends, because dem come see am say you dey associate yourself with something wey e no good. And you dey for sure say this thing wey you dey do so, e no good. Just because say Yul Edochie fit get small bar pass you. At the end of the day, you wan begin dey lick his shoe, dey clean his slippers, all the name of say go give you some goodies. Another shele come happen, my people. Una know say this Chiguze come celebrate his birthday. Anybody wey e no begin dey support Yul Edochie, Yul Edochie go begin dey unfollow the unfollowable, or e go begin dey dislike them. I never see man like this o. Woman wey don born for you before, your first wife, you just come change to nightmare to her. Why? Why the sudden, the big hatred for this beautiful woman? What has she done to you? At the end of the day, my people, Chiguze dey celebrate birthday, the bestie for that matter, which is Yul Edochie, e never even like im own birthday post, neither to even wish am happy birthday. Even a lot of celebrity don run kitikiti, don run katakata, leave am because say e follow wetin no good. This life wey we dey so, they say anything wey you do for this life, people dey look you. You do am well o, you do am bad o, people dey look you. Why you see say Yul Edochie dey do the things wey e dey wrong, you suppose to call am in order, talk sense to his senses. But you fail, you come dey middle. I no dey here, I no dey here. Whereas indirectly, you come dey support Yul Edochie. And you know everything about this woman because you be friend. E don tell you, and you don see some kind mende mende wey Yul Edochie do, but you come dey support am. My people, right now now, see now, who come dey shame? Na you dey shame. Yul Edochie, na two of una. Yul Edochie don unfollow you. e don even no even dey associate with you again. Just because say you no get hand, you no come get leg for the zugu-zugu thing wey Yul Edochie dey do. But it is too late. Yul Edochie, sometimes, my people, I go just dey imagine this man sef immature. Ah, your own wife, you called your wife before, because una come depart, you come follow side chick. Anybody wey be friend, you go begin unfollow them. Anybody wey associate theirself, oh, you want make people be enemy to her. She cannot be enemy of people. She be friends to the world, even friends to her friends. Ha! Dem dey see man, but this Yul Edochie case, na something wey dem need to sit down, analyze. In fact, if na prayer sef, dem even need to even pray for e head, because this is really out of hand. My people, Chikeze himself don even move on. Hey, hey. Because bestie don run kitikiti, don run kitikiti katakata, leave am. Bestie say e no associate with am again o. E no need anything wey e join them together, make e join am again. Make e do im own, im do im own. When this matter dey go on then, Chikeze come dey look zugu. E come dey support Yul Edochie up and down. E even dey talk say, ah, make dem leave Yul Edochie, make dem no dey drag am again. Say e no dey wrong for another person, for Yul Edochie to marry another woman. Say na normal thing. E come support bad thing. But e fail to talk how this matter take be. E fail to come realize say, ah, this thing wey Yul Edochie do to beautiful Queen May, e no really make sense. But e come join one side, and e be the two friends o. E dey close to May, e dey close to Yul. Una dey see matter, enemy. They say na really household na im dem dey. At the end of the day now, who dey lose? Who dey shame? You dey shame, May dey win. And the person wey you think say you stand for, see wetin im do you. Your padi, padi for life. Padi don deny you o. Padi don run kitikiti, padi don run katakata leave you. Comot to like your birthday post, na wihili. Now, Chikeze come realize say wetin e do, e no good. Say everything wey e do to Queen May, say e no really make sense. The woman no deserve am. E no deserve that kind treat from am. My people, they say what doing is what doing well. If you do good, do am for yourself. If you do bad, for yourself.